Aseguran que han derribado 7 aviones rusos que habrían sido, según lo que reportan, pues eliminados, ¿no? A ver, ¿qué está pasando o cómo se está dando este tipo de movimiento? Según lo que reportan, el ataque fue contra una base aérea en Saki, dentro de Crimea. Esto sucedió por parte del SBU, que es el Servicio de Seguridad Ucraniano, que básicamente es la inteligencia ucraniana, ¿no? La que hace el reporte. El tipo de aviones que se habría disparado, que se habría atacado sería a ver si lo estamos poniendo correctamente. Sí, mira, es este. Ese es el tipo de jets que habrían sido atacados. El Servicio de Seguridad Ucraniana afirma que sus drones atacaron 2 bases aéreas rusas, mientras que las fuerzas de sistemas no tripulados de Ucrania informaron que más o menos unos 12 ataques adicionales se dieron contra objetivos militares en toda la península de Crimea. La idea que advertía ya algunos bloggers y militares rusos en sus propios sitios allá en Rusia, advertían que este movimiento que hace Ucrania desde hace un tiempo sobre Crimea es, primero, quitar todo lo que sea combustible, todo lo que sea munición, para tener como débil la posición de Crimea y poder entrar. Pero tienen que quitar la fuerza aérea, o sea que no tenga fuerza aérea Crimea en toda esa zona. Y en todo caso, pues harían una invasión por tierra, no a través de puentes. De hecho, curiosamente, los puentes que conectan Ucrania con Crimea los destruyeron, los derribaron. Entonces, todo el mundo creía, la estrategia va a ser que por ahí van a entrar. Bueno, pues claramente no, porque ya los destruyeron los mismos ucranianos. Entonces, pues ahora la única forma es, si es que sucede lo que ellos creen, es operar, pues como infiltrándose por tierra, ¿no? Con lanchitas, de empezar a entrar poquito a poquito y de repente tener como algún batallón por ahí adentro, similar a lo que pasó con Kursk y con toda esta zona, ¿se acuerdan? Que fue sorpresivo, ¿no? Bueno, pues las operaciones aseguran que van a continuar. La inteligencia ucraniana asegura que las operaciones sobre Crimea van a seguir. Dice el SBU que continúa reduciendo sistemáticamente el potencial militar de Rusia en la zona. Esto lo dice el jefe de la zona, que es Yevgeny Kimara, jefe del SBU que está encargado de esa zona. Dice que cada operación especial implica menos aviones de enemigos, recursos logísticos, o sea, menos recursos logísticos, almacenes, equipos e infraestructura que apoyen la agresión de Rusia serán destruidos. Seguiremos, ejerciendo la máxima presión sobre el enemigo, tanto en el frente como en su retaguardia. Dice esto: las campañas de ataques con drones contra esas bases para destruir estos aviones son de noche, son todas nocturnas. Y ahora que han destruido los radares y todo esto, pues ha sido casi imposible poder detectarlos, ¿no? Entonces, pues bueno, se han intensificado los ataques, se ha intensificado lo que pareciera ser un interés sobre Crimea. Muchos creen que no van a tomar Crimea, que lo que van a hacer nada más es distraer hacia Crimea a los rusos para avanzar en Odessa, avanzar en otras regiones, pues donde les interesa un poquito más tener más fuerza, ¿no? Pero quién sabe, ¿no? Pues por ahí pueden venir sorpresas. De Kursk, por ejemplo, se avisaba con 2-3 meses de anticipación que algo iba a pasar en Kursk y nadie lo creía posible porque decían es que es Rusia. Ucrania no se va a atrever a tomar una ciudad rusa, y lo hizo y se quedaron por meses ahí. Pero antes de eso era impensable, era como que no, claro que no, ¿cómo crees que va a pasar eso? Hasta que sucedió. Y se avisó y sucedió. Entonces, pues era como fantasioso pensar eso en ese momento, ¿no? Si lo decías era como que, estás loco, o sea, no, ¿cómo te vas a creer eso? Pues pasó, ¿verdad? Entonces lo de Crimea ya no suena imposible. Ya no suena como que, es que no, es imposible. No, pues ya no. A estas alturas ya eso. Pero bueno, es parte también de lo que está pasando. También, bueno, pues aquí se muestra pues esta otra imagen, ¿no? A ver si la puedo poner por aquí. A ver, no está. Ahí está. Fíjense nada más este momento. A ver si. A ver, espérame un ratito. Déjame, es que está muy grande la imagen. No sé qué pasó. A ver. Ahí está. A ver. Ahí se ve mejor. Según lo que reportan, un venezolano está usando un traductor con un rescatista de Estados Unidos y le dice que le ayuda a rescatar a alguien y luego le presenta a sus primas. Yo cada día más convencido de que nuestro sentido del humor ha sido parte de nuestra resiliencia. Yo creo que ese es el sentido del humor, pues incluso me atrevo a decir latino, ¿verdad? O sea, que incluso en la desgracia más desgraciada
podemos tener sentido del humor. Yo me acuerdo de que el día 1 del tema del sismo del 2017, el día 1 ya había memes, o a las horas ya había memes del sismo, haciendo énfasis a la resiliencia, ¿verdad? Haciendo énfasis a que podíamos con eso y con más, ¿verdad? Pero vamos a escuchar este momento. Deberíamos sacar la que está allá abajo y te presentamos unas primas, familiar. Yo no sé qué está ofreciendo. Las primas tías todas son lesbianas. Él no lo sabe. Él no lo sabe. Bueno, sentido del humor hasta en los lugares más difíciles, los momentos más crudos y más tremendos, pero pues eso hace más llevadero, creo yo, ¿verdad? La situación. Pues bueno, así el tema, ¿no? Enormes saludos a toda la comunidad que nos está viendo en el directo. Vamos pues a otro asunto, a otros temas también interesantes. Fíjense que muestran este momento. Fíjense nada más, escuchen esto. Dale. ¡Si me escuchan! ¡Haga ruido! Ese es el que está abajo, es un rescatista de Estados Unidos, según lo que reportan, y alguien les grita: si me escuchan, hagan ruido, porque con ese sensor, con ese sensor se puede. Con ese sensor que tienen ahí, tiene capacidad de detectar, por ejemplo, rasguños, golpeteos a la tierra. O sea, si hay alguien ahí que está sobreviviendo, con eso, con ese, al mínimo sonido, ese aparato que está ahí los puede detectar. Según lo que reportan, este es un sensor acústico de última generación que detecta el más mínimo sonido debajo de los escombros, golpes, rasguños, voz o respiración, con el fin de rastrear a los sobrevivientes. Así que bueno, pues ahí también otra parte, otro momento pues de lo que se vive allá en Venezuela. A esta altura pues evidentemente se siguen buscando sobrevivientes y ojalá que pues se logre, ¿verdad? Se logren encontrar muchos más. Pues bueno, porque digo, sí, obviamente las cifras siguen siendo durísimas. También pues por ahí ha estado reportándose esta imagen de una perrita, ¿verdad? Llamada Dora, que pues mostró, la perrita milenista está mostrando dónde están sus dueños abajo de la tierra, ¿verdad? Según lo que reportan, ella pudo encontrar dónde se encontraba pues la mamá y un niño en la zona, ¿no? Y bueno, pues al parecer fueron, pues yo entiendo que sí fueron rescatados, ¿verdad? Pero bueno, los perritos pues obviamente siguen sus instintos, ¿verdad? Y pues al final está llamándoles y está en el punto en donde él sabe, el perrito, pues que ahí están, ¿verdad? Eso también, pues bueno, es tremendo. Y no es un perrito entrenado ni nada, es el perrito de la familia, ¿verdad? Es el perrito de la familia. Creo que es un French Poodle, si no me equivoco. Son muy inteligentes los French Poodle. Tienen esa característica. Creo que es un French Poodle, no sé qué opinan ustedes. Pero pareciera, ¿no? O una mezcla ahí de French Poodle con algo más, pero bueno, pues ahí están los bomberos haciendo, todos los rescatistas van haciendo lo que puedan por estas familias, por estas personas. Bueno, así las cosas. Vamos a otros asuntos importantes.